Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qubul iyahi sayyid rasul wa ila hadrati muallif hadzal kitab Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa ila hadrati sayyidina Abu Ahmad Syed Dahlan wa ila hinal kiram Gus Malik Salam Gus Muhibbir Ridha wa ila satidil kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim Ustaz Ali Mukhtar Ustaz Ali Habib wa nakhusu khususan ila hadrati al-Ustaz At-Tahir wa ila jami walidina wa muallimina masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Ya kana Allah ya kana saya kana syaratul mustaqim syaratul anam alaihi wa alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid, pada kesempatan malam hari ini kajian tasawuf kita dengan menggunakan kitab Khuluquna yang disusun oleh guru kita Al-Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid, pada bahasan yang ketiga tentang bagaimana kita berakhlak terhadap diri kita sendiri, sampai pada bahasan yang nomor 6, di mana pada pertemuan 2 minggu yang lalu, yang kelima, sekedar mengingatkan kembali akhlak kita terhadap diri kita adalah bagaimana kita mengambil faedah, berusaha untuk selalu mengambil pelajaran faedah, dan kita mencari kebaikan-kebaikan dari nasihat-nasihat, baik itu nasihat saking Allah, saking Rasulullah, termasuk dari para pewaris Nabi, yaitu para ulama yang disandarkan kepada apa-apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasulullah Muhammad SAW. Begitu juga tidak hanya sekedar kita mengambil faedah, mencari nasihat kebaikan, tapi juga bagaimana kita berupaya untuk bisa mengamalkannya, mengistiqomahkannya dalam kehidupan kita masing-masing. Niku pelajaran pada pertemuan yang lalu, yang kelima, akhlak terhadap diri kita sendiri. Lalu yang keenam, dan kitab niki dijelaskan yurattibu wa yunaddimu kullun minna masarifa dakhlihi liyatmu nasarfaha fil makanil munasib wa yasrifuhu fi ma huwa aula, yang maknanya kita diajak oleh beliau, didorong oleh beliau Habib Umar bin Hafid, bagaimana kita mengatur, setiap kita mengatur ekonomi kita masing-masing. Wabil khusus kita memperhatikan dan mengatur dari mana kita mendapatkan titipan Allah, rezeki saking Allah Subhanahu wa taala niku wau. Berupa harta benda maupun apa-apa yang diamanahkan oleh Allah kepada kita semuanya. Lihatmu nasarfaha fil makan munasib, kemudian untuk kita tasarufkan, kita keluarkan di tempat-tempat yang sesuai, atau kita keluarkan mana yang lebih prioritas. Artinya termasuk akhlak kita terhadap diri kita sendiri yang nomor 6 niki berhubungan dengan masalah pemasukan dan pengeluaran sehari-hari. Boten sembarangan.
untuk mencari dan mengeluarkannya. Kita singgung pada pengajian-pengajian yang lalu hubungannya dengan maliyah, harta benda yang diamanahkan oleh Allah kepada kita semuanya, dari mana kita mendapatkan dan untuk apa kita pergunakan. Ini termasuk salah satu pertanyaan yang akan ditanyakan oleh Allah di yaumil hisab nanti, di hari kiamat ya. Pada pertemuan-pertemuan yang lalu pada bahasan tentang hari kiamat disinggung dalam satu hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, la yazulu qadama abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba'in, atau dalam riwayat Imam Tirmidzi an arba'i hisolin, yang maknanya tidak bergeser pijakan kaki seorang hamba di hari kiamat nanti sebelum dia ditanyai oleh 4 perkara pokok. Pertanyaan di hari kiamat niki pertanyaan pokoknya hanya 4. Nanti bercabang saking mriku. Pokok bahasan lek oleh ujian ngoten Romawi ini namung sekawan bahasane. Yang salah satunya dalam hadis tersebut Rasul menyampaikan pertanyaan tentang hari kiamat adalah an malihi, ditanya tentang harta bendanya. Min ainak tasabahu, dari mana dia memperolehnya. Wa fima anfaqahu, dan kemana dia menasorufkannya, kemana dia menggunakan harta benda titipan Allah niku wau. Ya. Jadi dibanding pertanyaan-pertanyaan yang lain, pertanyaan pokok yang lain, ya, kalau lengkapnya hadis yang pertama ditanya tentang umur. Ya. Dalam hadis tersebut Rasul menyampaikan an umrihi, ditanya umurnya. Fima afnahu, dia habiskan untuk apa, dia gunakan untuk apa. Yang kedua an ilmihi, ilmu pengetahuannya, pemahamannya selama di dunia, tidak hanya sekedar pemahaman akan syariat, pemahaman akan pelajaran agama Islam, tetapi segala hal yang dipahami di dunia ini dengan modal akal yang dititipi oleh Allah niki benjing bakal ditangleti sedaya. Mboten namung sekedar ilmu agama, karena bahasa hadisnya sifatnya umum ya, kata-kata Rasulullah an ilmihi, bukan an ilmi dinihi, bukan pengetahuan ilmu agama, tapi ilmunya, ilmu atau sipun apa yang kita ketahui. Kita diparingi akal kalian Gusti Allah, contoh diparingi akal dan kita paham masalah napa seumpami bangunan, saged dandani, saged napa mudhek lulu, saged benakno genteng. Ini termasuk ilmu ya, ilmu tentang pertukangan. Benjing kali Gusti Allah tangleti ya. Akal sampean selama hidup bisa berpikir gawe apa, entuk ilmu apa selama di dunia, ilmu tukang Gusti. Ilmu tukang niki mau digunakan untuk apa? Ya. Apakah dia gunakan untuk kebaikan? Ya. Dalam artian sehubungan dengan masalah pekerjaan, bangun sing sae-sae, membangun fasilitas umum atau membangun rumah, ya, rumah warga, apartemen dan lain-lain. Ketika kemudian diajak untuk membangun, mohon maaf, tempat-tempat ibadah agama lain boten purun. Tempat-tempat untuk maksiat tidak mau. Kalau tempatnya masih dari awal belum jelas penggunaannya, nggih purun. Tapi lek sampun jelas, dijak bangun pabrik miras seumpami, semerap. Gak gelem mau sepurane sing akeh. Ya. Karena dia secara tidak langsung membantu orang lain untuk melakukan kemaksiatan. Bangun tempat ibadah non-Islam, non-Muslim, secara langsung membantu penggunaan sesembahan kepada selain Allah. Secara tidak langsung. Pertanyaan kerjane halal napa mboten halal? Boleh apa tidak? Boleh. Secara fikih boleh. Kita bangun gereja, bangun
napa pura wihara. Secara fikih boleh, secara fikih. Nggih, bahasane secara fikih. Tapi lek secara tasawuf kan iki perlu hati-hati. Nggih, perlu hati-hati. Itu contoh ngoten. Nggih. Ini tangleti minjing ilmune tangleti. Oh kula nggih lek mboten wonten pendamelan, pokok wonten tangga kula ketok gendenge bocor, kula benahaken. Dijaluk gak dijaluk tak benakno saken. Lah aku namu seumpami lho nggih disuguhi kopi mari ngono malah gak pahit lah apa ketetesan terus umpami. Nah, cak bocor cak iya sik kate anu gak iso ndene genteng wis ngene cak wis sediakno ondo ae tak unggahi kok. Tak benakno lek urusan genteng ae iso aku cak. Nggih. Untuk membantu. Ini akan ditanyai besok. Yang ketiga niku an malihi, berbeda dengan umur dan ilmu. Umur dia habiskan untuk apa, ilmu digunakan untuk apa. Kalau harta yang ditanyakan oleh Allah, dari mana dia mendapatkan dan untuk apa penggunaannya. Nih, pertanyaan ini double, saking pundi dan untuk apa. Apakah dengan cara-cara yang halal atau dengan cara-cara yang tidak halal. Apakah itu halal apakah ngapunten lek bahasa sing haram, apakah haram zati, haram barangnya, atau haram mendapatkannya. Daging halal, daging sapi halal, tapi dia ngambil untuk mencuri seumpami. Ya. Beras maem sekul halal, tapi dia ngambil dengan cara-cara yang tidak dibenarkan dalam syariat. Contoh benjing lek pas wancine Ramadan, wancine Idul Fitri, hati-hati dadi panitia. Nggih, masalah langsung kalau singgung masalah niki bab zakat fitrah, hati-hati yang jadi panitia. Apakah panitia berhak mendapatkan zakat fitrah? Tidak. Amil bukan amil. Panitia bukan amil, pembantu amil. Pembantu amil tidak punya hak. Kalau berani ngambil, maling. Wajib ngenteni, nggih. Niku ustaz Gus, ustaz maling. Kena punah, ya. Nantang neten sinten mawon mboten wonten. Panitia itu disebut amil ndak ada. Kecuali ada suratnya. Ya ada kok. Kita ngurus bisa sebenarnya. Jenengan mriki enggak ada atus panitia amil zakat, ngurus saged. Ten celake jenengan mriki wonten masjid kula mantun nerangaken ngeten. Dereng mantun Gus, pertemuan berikutnya bahas niki malih nerusaken. Oh nggih. Pas pertemuan berikutnya datang. Dari petugasnya datang. Sambil bawa surat. Tanglet. Lek ngeten niki ana apa Gus? Pinten-pinten niki panitia napa mboten kula. Pinten sing dicatet? Tiang kali saking masjid niki. Nggih berarti yang kali tok niki sing ambil. Selainnya yang bantu. Apa boleh mendapatkan beras zakat? Kalau secara langsung enggak boleh. Tapi kalau jenengan paringi, katakan seumpami kula kali Ayub niki yang dapat surat tugas jadi amil ten Masjid Ar-Rasyid niki seumpami. Terus saya dapat mendapatkan hak zakat. Saya sama Ayub masing-masing dapat 10 kilo seumpami. Terus tiang-tiang sing ngrencangi kula nggih, jamaah panitia yang ikut bantu saya angkat-angkat, bantu kula bungkusi, nyatet dan lain-lain, terus kalau paringi sak kiloan, betul masalah. Tapi kalau terima riyen, betul langsung saking awal ke bagian masing-masing wong. Karena aku sing untuk surati, tadi aku mbak Ayub 10 kiloan, terus yang bantu-bantu iki 2 kiloan. Dari awal mboten bareng. Nggih. Terus tentukan dulu jatah saya sama Ayub berapa? 20 kilo. Ambilkan dari yang 20 kilo itu untuk panitia yang lain. Niku baru halal. Lek saking awal mah mboten pareng, maling niku. Nggih. Beras halal, tapi cara mendapatkannya haram ya jadi haram. Nggih. Atau kondisinya haram aridi, haram karena kondisi yang baru datang. Seperti jual beli yang dilakukan setelah azan kedua hari Jumat. Nggih. Pun azan kedua, khotib naik ke mimbar, Bilal azan, niki kok sik dodolan. Lah niki barangnya halal, duweke halal, cuma kondisinya menjadikan haram.
Artinya haram di sini napa nggih? Nilai keberkahannya hilang. Nggih. Barangnya halal, jenengan artone halal. Sing sadean nggih halal. Nggih. Nah niki ini akan nanti ditanya semua niku wau. Nggih, dados makane urusan muamalah niki nggih kudu dihati-hati. Nggih, kudu dihati-hati. Pun niku min aina iktasabahu, dari mana harta itu didapatkan dan untuk apa ya, ini juga akan ditanyakan. Apakah kita gunakan untuk perkara-perkara yang tidak ada faedahnya ya, atau yang ada faedahnya, yang ada nilainya. Ini segala apapun yang telah dititipkan oleh Gusti Allah kepada kita semuanya, monggo kita niati semata-mata untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Boten kudu terus dengan jor-joran bantu tiang sana. Boten. Lek masalah ngapunten nggih, masalah penggunaan menasorufkan harta yang kita miliki, memberikan nafkah kepada keluarga niku wajib. Nggih. Boten kudu terus diparingaken tiyang sanes ten tangga ya mboten. Keluargane dicukupi niku sampun napa jenengan menasorufkan secara benar ya. Karena dalam hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, kafa bil mar'i isman ayyudayya man yaul, kata Rasulullah. Cukup seorang itu dianggap berdosa ketika dia menyia-nyiakan orang yang dalam kuasanya, orang yang dia urusi, keluargane maksudnya, nggih, keluargane. Waduh, lek wonten kerja bakti ngoten jor-joran. Aku urun iki. Tapi keluargane wis anake sepatune bedha ngoten nggih mboten ditumbas-tumbasno. Nggih. Mboten nak bojone wis dastere wis bolong-bolong gak ditukok-tukokno. Nggih. Masuk ngenteni bojone baru napa? Masuk angin loh, kok kan apa masuk angin lah ya, apa beda iki kena angin terus baru sadar baru nembasaken. Napa ngenteni kok ngenteni riyo lho. Sesuai kebutuhan ya, membelikan pakaian ya, memberikan kecukupan kepada anak istri. Nafkah ini merupakan kewajiban bagi kita. Nggih. Nah, terus mboten kudu harus disampaikan keluar mboten. Ya, kalau kemudian ada kelebihan yang sekiranya di rumah sudah cukup, kemudian kita bantu kepada orang lain, tetangga kita, monggo. Saudara sama tetangga, mana yang lebih dahulukan? Saudara ya, karena kalau kepada tetangga niku cara ganjaran sedekah tok, lek ten dulur niku nggih wonten ganjaran sedekah dan ganjaran menyambung hubungan kekerabatan. Kalau sama-sama tetangga, sama-sama butuh, mana yang harus didahulukan? Kata Rasulullah, cari yang pintunya paling dekat. Saking dalamnya jenengan ten lawang tonggone jenengan sing paling cedek pundi? Masuk jejer kanan kiri, lagi kanan kiri sing paling cedek sing ndi? Karena kalau kita mendahulukan yang pintunya lebih jauh, secara nalar sosialnya khawatir tetangga yang pintunya dekat semerap. Ngono nggih, semerap lah yang cedek kati podo-podo butuhe kok sing kuno dhisik sing dianokno nggih. Atau katakan seumpami nggih ukurane sing paling cedek. Dalamnya sing paling cedek dalam hal ini pintu masuk ke rumahnya paling dekat. Nggih. Itu kalau kemudian kita tasarrufkan untuk ke apa namanya? Untuk orang lain, dan bahasanya sudah kita singgung singen wonten tiyang niku maringi bantu kepada orang lain. Bahasan kita kepada orang lain. Kalau kepada keluarga, anak istri niki pun kewajiban ya, termasuk kepada orang tua yang mungkin sudah sepuh, tidak kerja, kewajiban ya. Nafkah itu tidak hanya kepada anak istri tapi juga kepada atas kita nggih. Bapak kandung, ibu kandung, bapak mertua, itu untuk wong tua punan. Sak nginggil-nginggil pokok itu masuk nafkah, bukan sodako, kelasnya bukan sodako, nafkah. Nggih. Dan orang-orang seperti itu tidak bisa dizakati. Mangke lek ten bab zakat fitrah mboten pareng, jenengan enggak ada moro sepah, mboten enggak ada terus wis takekno. Nggih. Lho kan gak duwe, masuk fakir miskin, masuk asnaf. Lho tapi niku dalam tanggungan nafkah ndak boleh diberi zakat.
Bahasane mangke teng mriku. Nggih. Pun lajeng napa niku wau? Untuk orang lain. Kalau untuk orang lain nggih wonten beberapa tingkatan. Ada yang kita memberi ketika kita diminta. Kita diminta tolong, kita beri. Kita bantu semampu kita. Lebih dari itu, menawi kita ingin naikkan level tanpa diminta, kita mau memberi, menyadari, oh tonggoku saken rek gak duwe napa paringi. Levelnya munggah malih, kita ithar. Ithar niku berkorban. Nggih. Berkorban demi apa? Kemaslahatan orang lain. Dan akhlak ithar dalam Islam niku melebihi akhlak karom. Karom niku loman, Pak. Lek ithar niku dhuwure loman. Ithar niku korban. Dalam bahasa Al-Qur'an Allah menyebutkan wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Mereka orang-orang Ansor itu punya sifat yu'thiruna. Mereka mengorbankan diri mereka. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Walaupun diri mereka sendiri membutuhkan. Nggih. Niki cara akhlak ngoten dhuwure karom. Cara karom niku loman, dhuwure loman niki. Nggih. Bagaimana kondisi kalau kita meniru akhlaknya para sahabat Ansor, nggih. Wonten tiang diparingi wedhus. Ceritane lek ten cerita napa? Cerita sahabat niku ndase. Ya katakan kita wedhus cara sakniki paringi wedhus, paringi daging. Nggih. Terus sancang ten bojone awakan koyo tas-tasan iki wis mangan wedhus. Ya, wis mangan daging. Beke tangga sebelah iki koyoke suwe gak mangan daging. Kekno ae. Nggih. Awan wis tahu tas-tasan sik merasakan nikmatnya makan daging. Diparingaken tanggoe. Matur suwun, matur diterima. Jangan-jangan malih kali tanggane sahabat niku. Bu, beke tanggane awakan iki luwih. Tangga jajare mboten tangga sing maringi pertama, tangga sing jajare malih beke luwih butuh, ya. Luwih butuh, lebih ada manfaatnya kalau kita berikan kepadanya. Kekno ayo, gak apa-apa, Bu. Nggih pun paringaken mawon, Pak. Paringaken jajare. Niki enggak ada pikiran sami, paringaken. Niki sampai 7 rumah balik ten sing awal, Pak. Niki zamane sahabat ngoten. Balik sing awal lho, iki wedhus sing mau sing iki. Akhirnya tangga kok balik rene maneh. Yakin aku kreseki ngene. Nyata masing-masing ithar, masing-masing berkorban. Nggih. Sami-sami barange sing niki mangan walaupun balik tenak wae dhewe, tapi berbeda nilainya. Ya. Karena dengan apa? Sahabat pertama yang mengorbankan dirinya memberikan daging ten tangga siniku wau. Nggih. Niki pun cara ganjaran pun siji wis. Nggih. Ganjaran sedekah. Secara langsung memberi ganjaran sedekah dan memberi contoh. Nggih. Pengorbanan niku wau. Hari niki niru. Double pitu kan. Daging balik sik entuk ganjaran double pitu. Nggih. Niku ngoten. Zamane sahabat masyaallah. Nggih. Orang-orang Ansor. Wonten sing lebih saking mriku dikisahkan waktu perang. Waktu perang wonten sahabat yang memang bertugas napa lek cara saniki no PMI, Palang Merah, bagian ngobat-ngobati, bagian napa beto tuyo. Ini mendengar ada orang kehausan. Air, ngeblak ngoten air diparani. Barang badhe diunjukaken mireng suara lain, air, tambah serak tambah ngoten. Niki wis napa cara botol niku pun ditemplekaken ten bibirnya sahabat yang kehausan. Mingkem sahabat niku. Gedek. Kekno iku bek luwih butuh. Ya. Lebih haus daripada saya. Aku iso ngumpet kekno kuno. Mingkem, Pak. Mboten purun. Sampai sak teguk mawon mboten purun. Paringaken. Beto ten orang kedua. Nembe badhe dikatakan wonten swara mari. Malah mboten nyebut banyu, sampai nyebut banyu niku mboten kiat. Mak niku artine banyu, senes mak bapak mboten. Mak bahasa Arab mak niku artinya air. Sing orang pertama, kedua, mak butuh banyu, mboten celuk-celuk make mboten. Lah sing orang ketiga ini sampai mboten napa? Ndak
kuat untuk nyebut emak niku mek ngoten tok. Are orang kedua mingkem. Kayak nawang iku saken. Nggih, saken bae wis terakhir iku. Mari mlebu ayu ten orang ketiga. Sampai ke orang ketiga sedo. Duh, mati dah terusan. Kanjeng diombeni pun mboten nyawa nih. Balik ke orang kedua, sedo pisan. Balik ke orang pertama, sedo yang pertama. Berarti cara anu asli yang pertama dan kedua itu juga sangat membutuhkan pun kadare wis kate mati punan niki. Ngantos ngoten. Makanya sekalian Gusti Allah sampai dielem niku tercatat ten Quran niku wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khosasa. Nggih. Masya awake kesulitan, awake sik butuh tapi purun berkorban. Niki cara akhlak ngoten dhuwure karo. Ya kita saged milih ya dimulai mungkin dari yang awal. Ketika ada orang membutuhkan siapapun itu hendaknya kita bantu semampu kita. Nggih, bahasane tiyang singen ngajari kita lek pancen mboten wonten nggih dijawab sing sae, sak welase. Nggih, ngapunten sak welase. Mboten wonten napa-napa, nggih. Mboten lari ngamen, mboten lari sinten mawon, Bun. Sinten mawon. Nggih. Walaupun ngapunten bahasane kadang orang sekarang ini napa lek ngarani dimanfaatkan ngoten nah, nggih, mendo-mendo, etok-etok. Walaupun etok-etok. Nggih. Pokok teng griya kita niku sing ngeteraken nggih Gusti Allah, Pak. Kan bahasane ngoten cara tasawuf kan ngoten. Niku sing ngeteraken nggih Gusti Allah. Ya kita bantu semampu kita. Nggih. Lari ngamen seumpami. Kita ndak mau ngasih uang, ndak mau ngasih nopo. Paring itu yo lah mboten masalah sih. Nggih. Paring itu yo, Mas ngelak Mas, sampean muter teko ndi usah tampung iki insyaallah sakene ngombe sik jane rada lancar wong nyanyine. Ngombe paringi. Oh, ten kula mboten butuh lho. Lah iya lumayan. Sepurane sing akeh aku iso ngekeki iki to. Nggih. Itu jauh lebih baik. Kalau memang tidak ada sama sekali, ngapuntene saolah sik napa? Nggih, ngapuntene nggih, ngapuntene. Nggih. Tidak kemudian malah mengusir atau dengan bahasa yang merendahkan, dempal ngamen Mas, sampean nguli lah untuk ngilokno fisik ngono. Lho kersane nggih. Bahasane critane Gus Dur sing diakali kacamata niku lho Kang. Wonten pun dados presiden ukurane. Nggih. Wonten tiyang satean frame kacamata diregani mantun wangsul Gus Ali Sidoarjo. Sowan kepanggih. Napa niku Gus lare niku Gus Dur? Niku kula ditawari kacamata. Pundi niki? Pinten? Sak meten pinten atus ngoten. Niki ngen digoroi jenengan niki. Niki cara tem mriki iki comboran niki anu 15.000 iki kulane. Didol pinten? Atusan. Ngen diakali. Wah kurang ajar wong iku. Yai diakali presiden jalan. Akhire kula padosi mangke Gus. Mboten usah Gus Ali. Nggih pun mboten trima kula padosi. Manut padosi dukani. Dukani badhe disetoraken ten Gus Dur. Niki lare niki dinapaken kersane. Lho kersane yo napa? Niki ngakali jenengan, nggih kersane. Wong lare niku saged angsal arta saking ngakali kersane. Kula semerap lek diakali niku. Nggih. Gus Dur semerap diakali. Bapak iso entuk dhuwit dengan cara ngakali kersane. Gampangane niku sedaya Gusti Allah. Niki pun nggih kelasé pun kelas Gus Dur, Pak. Minimal ngene kuwi lah, kita tidak sampai napa nggih. Sinten mawon bahasane nyuwun-nyuwun niki kalau hubungannya dengan orang lain. Ya, bagi kula piyambak kula tiyang jenengan kula pun cukup penyesalan sekali seumur hidup niku pun cukup kula punan. Nggih. Kali guru kula almarhum Abah Karim Telaga Mas Bukit Ijo terus pindah teng Gasek. Abah Karim mantun kegiatan malam Jumat kita baca sholawat kubro mantun niku sholat isya, sholat hajat, sholat tobat, sholat nopo, sholat mantun istighosa singkat nggih. Jagongan biasa. Jagongan pun sempat ya Gus mulai jam piro mantun niki Pak sedap malih Pak. Engko lek mulai yo sampe nek duwe apa-apa iku lek ana wong butuh njaluk sampean kei nggih Pak insyaallah Pak. Contoh jelas niku Pak, contone jelas pol niku. Contoh di perapatan ana arek njaluk, sampean duwe. Kek ono Gus. Aja didelok. Nggih Pak, nggih Pak.
Wangsul. Sang waktu tak sik ten Bukit Hijau, Telaga Mas. Wangsul saya ingat ten perapatan Dieng nih. Perapatan Dieng wonten lari ecek-ecek nih. Ring amen. Cek. Dalu-dalu sekitar jam 12:00 dalu. Kula pendet. Kula taat hukum masih sepi lek abang nggih mandek ngoten buya wis taat le taat sepeda taat. Paringi, nanti kula paringi lari niki mboten langsung ngali. Kali kan kroso Pak, liyang mboten ngali ditingali kan kros. Nggih. Sepedaan. Kula ngrogo biasa kula arto mboten kula selap dompet, kula campur ten sak niki campur. Pangaken. Kok menengah ya arek gak ngali. Kula tole kali lari nyepeng ngeten. Atune sik cepeng. Kali ningali kula. Lari alit nih. 50.000 kan. Oh, keliru, kula ngaten. Apa dan? Keliru. Sesek. Hari. Kalau paringi sih rada cilik, terus lari mesem ngali. Nanti kalau ijo ngelampah pun. Sampai apa STM apa daerah langsung nasional. Saking mriku kula baru sadar. Duh, apa Karim wis jelas lho wis ngomong. Sama lek duwe Gus, ana wong njaluk kek ono. Contoh, sampai dicontohaken ngoten. Ndek prapatan ana arek njaluk. Sanjenge Pak Karim arek, mboten wong njaluk. Ana arek njaluk. Kek ono. Ojo didelok. Kula wis tak delok, tak ijoli mana aja. Langsung kula puter balik kula. Keliru. Wis dikasah koyo ngono sik. Lho wablet mawon aja. Nggih dikeki bener nggih, tapi ngijoline niku. Kula balik, puter balik. Mboten wonten perapatan mboten wonten. Nggih kula wis husnudon wis mboten sampai lincip-lincip iku paling malaikat. Mboten kula mboten paling wis bahasane paling arek waduh kate entuk 50.000 dijoli jiri manut wis ngambul napa sih gak ngono mari tak mulai gak kesel opo. Yes ngoten. Cuma semenjak itu setiap kula badhe tenaga Karim minta kula tolak-tolak ten mriku. Kula padosi lari. Pokoke ketemu tak balekno dhuwit sing 50.000 jatahe arek iku. Mboten kepanggih. Nggih, napa pun pindah napa. Niku pun penyesalan seumur hidup. Sampai saat ini bagi-bagiku mboten eling punan wajah larine napa. Nggih. Niki angkane nggih latihan. Nggih. Terus napa kemawon kalau memang ada orang membutuhkan bantuan kita, apapun ya, dalam hal ini apapun. Karena kalau kita bicara tentang masalah pertanyaan napa ten hari kiamat tadi tidak hanya sekedar napa an malihi tapi juga an ilmihi wonten. Sama nisone apa? Nggih. Kita diberi pengetahuan apa selama di dunia, ada tangga kita minta tolong nggih. Lawangku kok gak iso nutup yo, so umpami. Oh, sik tak deloke sik. Anu kok moro-moro, mane kok listrik. Yo kok anu yo kok pedhot iku yo apa yo nyetrum apa. Sing semerap bagian listrik. Wong iki kula tingalaken. Nggih. Bantu dengan pengetahuannya, bantu dengan yaitu dari umurnya kita habiskan untuk apa, ya. Dan yang satunya an jismihi fi ma ablahu. Kalau di riwayat Imam Tirmidzi an syababihi fi ma ablahu, masa mudanya dia gunakan untuk apa. Lah sing setunggale wau fisiknya dia gunakan, dia lelahkan untuk apa, kesel damel nopo awake selama urip. Niku 4 pertanyaan yang akan kita hadapi nanti di hari kiamat ya. Dan ini semuanya seperti halnya pertanyaan kubur niki senes apalan, tetapi niki keyakinan yang kita dapatkan, yang kita tanamkan selama hidup kita. Mulai pertanyaan kubur, mulai man robbuka, sopo pangeranmu, niku senes apalan Pak. Sekalipun kita mungkin hafal, kita ustaz aku mudin kok, aku biasa nuntun mayit koyo ngono, mayit lu tak tuntun bentak cemplungno niku nggih. Hafal. Tapi selama kita belum meyakini dengan jawaban pertanyaan kubur itu tadi, ya akan sulit untuk menjawab pertanyaan kubur. Gusti Allah ngapunten, bahasa talqin niku man robbuka, bukan man ilahuka. Ilah maknanya Tuhan, Robbun juga Tuhan. Cuma Robbun maknanya lebih luas daripada ilah. Kalau ilah niku Tuhan penyembahan, kalau Robbun niku Tuhan pencipta, pemilik, pemelihara, pembagi rizki, penentu hidup, pengatur hidup. Lah kalau ini makna-makna ini kita yakini dalam kehidupan kita, aku iki ciptaane Gusti Allah, aku wae Gusti Allah, sing ngatur uripku Gusti Allah, sing nentokno uripku Gusti Allah, sing paring rezeki Gusti Allah, sedaya Gusti Allah. Kita yakin niku wau. Nggih, insyaallah
kita akan diberi kemudahan untuk menjawab pertanyaan kubur. Mugi-mugi kita sedaya termasuk tiang-tiang niku nggih, jawab gampang, diparingi gampang untuk jawab pertanyaan kubur, diberi kekuatan iman Islam untuk yakin terhadap Allah dengan sepenuh hati. Dan hubungannya masalah akhlak yang keenam ini hubungan dengan ma'isyah nggih. Kita ketah yakin saking pertanyaan kubur, Rabbun yang bermakna Razzaq, Ar-Razzaq wallah, yang memberikan rezeki niku Gusti Allah, yang memberikan amanah rezeki Gusti Allah. Dan banyaknya rezeki itu bukan dilihat dari nominal, tetapi dilihat dari kebutuhan kita, dilihat dari kecukupan kita. Wangsul nyambut damel entuk piro dina iki? Entuk 50.000. Cukup ta 50.000 gawe sedina? Lah Gusti Allah paling cukup nggih cukup. Entuk piro saiki? Entuk 2 juta iki mau. Oh, cukup iku gawe mangan sedina. Lah Gusti Allah mboten ngersakaken cukup, mboten cukup. Nggih. 2 juta wis seneng bangga. Oh, pancen pinter aku dagang iku. Asline bathi sok bathine umume wong bathi 100, aku sok bathi 1 juta iki. Hebat aku. Tenan awake dhewe. Andalno awake dhewe. Mboten krasa sing bagi niku Gusti Allah. Cukup ya, cukup. Nembe ngomong cukup medal saking gang tubrukan. Browok. Dadakno sepeda motor pinten, pijet pinten, ngono wis entek 2 juta to ora Pak. Kurang gak juta nih wow. Nggih. Kaya niku ngrasa awake sing padahal sing bagi al-musabbib, sing bagiaken Gusti Allah. Dalam bahasa hadis Rasulullah SAW menyampaikan manistaghna aghnahullah. Sapa wonge sing ngrasa cukup, Allah akan memberikan kecukupan. Barang siapa merasa kaya, istaghna. Hina itu mana aslinya cukup, bukan al-ghani. Kalau sekarang gimana nih orang kaya? Sebenarnya ghani itu orang yang merasa cukup, kebalikan dari fakir. Fakir itu orang yang masih butuh kepada perkara lain. Ghani orang yang tidak butuh kepada perkara lain, kebalikannya. Jadi orang kaya itu maksudnya orang yang cukup, orang yang tidak membutuhkan yang lain. Dalam bahasa akhlak dan kitab akhlak teng pondok kitab dasar mahfudzat niku al-ghina ghinan nafsi. Kecukupan, kesugihan niku saking awak, saking ati. Bukan dari gini gua nominal niku wau. Sekecil apapun titipan Gusti Allah urusan rezeki, kita merasa itu cukup untuk kita, ya Allah yang akan memberikan kecukupan. Mboten sing niku wau. Aku nyontohaken lari pondok pean ana usum koyo ngene iki, usum pandemi kurang mari, pean gak ro le wong tuane pean ya opo kerjane njaba. Dadi pean dikirimi piro wae, are mbak-mbak, piro Mbak? Kirimane sampean piro? Umume piro umume? Damel jajan nggih 950 Gus. Selama pirang minggu, kali minggu kiriman. Seumpamane meneh-meneh ana wong tuane sampean rene kei dhuwit, Nduk, sepurane aku iso ngekei 100 tok. Ya, trimon. Aja protes ya. Matur suwun, Pak, matur suwun. Kadang-kadang pengen ketok mentutut titik ngono iku. Wong tuwa. Ya. Saya sampaikan kepada anak-anak. Aku ngomong ini karena pengalaman jadi orang tua walaupun anak-anak saya masih kecil. Ya. Aku tahu bahasane Buya sing ngoten nek ngandane kula. Aku tahu sak umuran pean gurung tahu sak umuran. Aku tahu dadi anak, pean gurung tahu dadi bapak. Sampai akan lari-lari pondok. Kadang pean ndak tahu, Nduk. Ketika kan dikei dhuwit mbek bapake 100.000, pean rotok merengut titik biasane 150. Terus bapake pean ngetokno buka dompet. Nah, tak tambahi iki wis tak tambah 20, wis ya. Iya, tambah. Kan gak ru padahal itu uang terakhir di dompet bapake pean. Sering kan ngoten tiyang sepane. Bapak ibu kan sering ngoten. Nggih. Wonten mak-eman kantun sak piring ten griya. Mikir, anakku wis mangan apa burung nggih. Padahal awake dhewe durung mak. Niku tiyang sepan mesti ngoten. Nggih. Saya sampaikan kepada anak-anak. Nggih. Kadang-kadang nyambangi pean, wis mak-eman, Nduk, wis mak-emali. Asline bapak pean durung mangan asline. Nggih. Tapi pengin pean nyaman di pondok, pengin nggih. Pengorbanan seorang pengorbanan orang tua. Jadi apapun pengen dikirimi opo mbek bapak ibuke diparingi opo ae cukup Nduk, cukup paling insyaallah cukup, jawaban insyaallah cukup. Temen nah nggih matur suwun sampun dengan kirimi matur suwun
ngapunten kula dereng saged bales panjenengan, matur nuwun. Sing maringi cukup Gusti Allah ngene niku. Nggih. Niku asale ngeten, hadis niku diriwayatkan kalih Imam Abu Sa'id Al-Khudri. Nggih. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri niki ceritane ten dalem niki wonten kebutuhan mendesak. Terus kalian ibuke, nggih, wong diutus ibuke, "Le, nang Kanjeng Nabi le. Beke ya omongno, beke dibantu-bantu apa Kanjeng Nabi apa sahabat liya." Nggih, Bu. Manut Ibu. Begitu berangkat saking ngajeng dereng mlebet Kanjeng Nabi pas napa? Nggih kalih sahabat-sahabat lintu terus nyampe akan niku. Manistahna ahnahullah. Wong sing ngrasa cukup, sing ngrasa sugih bakal diparingi sugih, diparingi cukup be Gusti Allah. Akhire mboten sesa mlebet, Pak. Balik kucing. Endi diparingi apa mbek Kanjeng Nabi? Diparingi dawuhe Kanjeng Nabi. Ya apa Kanjeng Nabi dawuhe apa? Nggih, tiyang sing niku ngoten, Pak. Nggih. Sahabat-sahabat itu masyaallah. Apakah itu orang tua, apakah istri? Nggih. Sayyidah Fatimah niku lek Sayyidina Ali rawuh niku ditakuti pertama, "Bah, wau kali Kanjeng Nabi. Iya, asal nopo jenengan? Asal pelajaran nopo? Asal ilmu nopo?" Sami ibuke niku wau. Wong dikengken nyuwun bantuan ten Kanjeng Nabi, begitu wangsul ketinggal mboten-mboten napa-napa. Lho, endi le? Entuk apa? Asal dawuh, asal pelajaran. Niku ibuke langsung semangat. Iya apa ngomong apa? Kanjeng Nabi matur apa? Sange Kanjeng Nabi manistahna ahnahullah. Wong sing ngrasa cukup, ngrasa sugih bakal diparingi cukup sugih kalian Gusti Allah. Ibuke mendel, mboten metutut, mboten alhamdulillah. Wis mari ki gak usah njaluk-njaluk maneh le. Dari situ sadar iki, gak usah njaluk nang Gusti Allah. Sampai mboten purun. Sejak saat itu kata Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, sejak saat itu keluarga kami dan saya sendiri tidak pernah meminta apapun kepada Rasulullah. Ten Kanjeng Nabi lho padahal niki. Mboten purun arep-arep ten Kanjeng Nabi ten gak wis nang Gusti Allah. Gusti Allah niki sing ngatur, Gusti Allah sing nyukupi. Jenengan biasanya pujian ya Allahul kafi, Rabbunal kafi, Qasodnal kafi, Wajadanal kafi. Kalau kita menyengaja menuju qasodna, kita berniat menggapai al-kafi, wajadna, maka kita akan menemukan al-kafi. Bahasa pujiannya jenengan Allahul kafi, Allah yang maha mencukupi, Rabbunal kafi, pangeranku sing nyukupi. Qasodnal kafi, ketika kami menuju kepada al-kafi, wajadna al-kafi, kita akan menemukan al-kafi, zat yang maha mencukupi. Terus ya al-kafi likulin kafi, terhadap segala sesuatu Allah al-kafi, Gusti Allah sing nyukupi. Tidak hanya hubungannya kali harta benda, mboten sedaya sing paringi cukup Gusti Allah. Ya. Berarti betul-betul lali rek. Wa ni'mal kafi, dan sebaik-baik nikmat ini maknanya sebaik-baik. Wa ni'mal kafi, sebaik-baik yang mencukupi itu adalah Allah. Maka kita mengucapkan alhamdulillah. Ya, kita didorong untuk melakukan upaya-upaya menyandarkan kehidupan kita kepada Allah. Mulai jenengan niku wau medal dalam hal apapun. Wangsul tongin mutaken jenengan sampun bosen dewe mutaken setiap kali keluar rumah untuk tujuan apapun. Tidak harus tujuan kerja. Setiap keluar rumah, Kanjeng Nabi namung ngarahkan ngoten, aja lali ucapno bismillahi tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billah. Niku dongane tiyang metu omah. Terus pokok setiap medal, mbok masih medal mek mbok laraan. Nggih. Nah sepele mboten sampai kalau badhe teng masjid, melewati tonggo-tonggo, melewati kampung atau nyambut damel tambah tebih malih. Mboten mek mbok laraan teng ngarep. Kan medal. Bahasane Kanjeng Nabi kan ngoten. Pokok lek metu teko omah waca niki. Ya. Dalam hadis diterangkan, barang siapa yang keluar rumah dengan mengucapkan zikir tadi, maka malaikat akan mengatakan kepadanya, hudita, kufita, wa wukita. Diparingi 3. Kali Gusti Allah diparingi 3 dengan jawaban malaikat itu tadi. Dalam riwayat lain, setan angkat tangan, Pak. Dengan medal terus maca donga niku, setan mundur.
Sampai kali koncoe terus parani. Lah apa kok gak kon terus nggodha wong iki? Ya apa carane aku nggodha wong sing dikei kifayah, wiqayah ambek hidayah iku Gusti Allah. Itu dalam keterangan lebih lengkap. Orang yang baca itu kata malaikat diberikan hudita, kufita, wukita, yang maknanya diberi hidayah, petunjuk, kifayah, kecukupan, wikoyah, penjagaan. Diparingi petunjuk bagi dirinya dan orang-orang yang dia tinggalkan di dalam rumah, diberi kecukupan untuk dirinya dan orang-orang yang di rumah, diberi penjagaan untuk dirinya dan orang-orang yang di rumah. Orang biman yaul itu orang yang dalam wilayah kuasanya, pendidikannya. Niki sampai niku sampai malaikat angkat tangan. Ngapunten, setan angkat tangan. Kali koncoe lho kok gati terus nggodho. Lah ya apa? Lah sik hidayah mbek Gusti Allah. Dike paringi petunjuk, diparingi kifayah, kecukupan, diparingi wikoyah, penjagaan. Ya apa carane aku nggodho wong iku lek wis dikei ngono mbek Gusti Allah. Nggih. Niki ketinggalan sepele. Tapi monggo kita latihan biyen. Pertama diistiqomahkan. Urusane masalah zikir, masalah doa, kita istiqomahkan. Syukur-syukur ketika kita mengucapkan itu kita betul-betul merasakan, betul-betul mengharapkan kepada Gusti Allah. Mboten namung sekedar napa? Rutinan lesan. Nggih sami kali niki ibadah sedaya niki lho, nggih. Kita diparingi taufik hidayah Gusti Allah, purun teng masjid, purun salat maghrib, antun niki ngentosi salat isya, salat. Niki mboten monggo kita sami-sami munggahaken level mboten sekedar rutinan sehari-hari. Dengan kewajiban, nggih kewajiban. Nggih pun biasa kayak cilik ngeten, nggih tapi monggo kita sami-sami latihan niki mboten sekedar rutinan. Tetapi ini adalah kebutuhan kita kepada Allah. Salate mangke kados ngoten ketika ndonga terlepas jenengan paham mboten paham kula maos donga wis amin nggih nyuwun saestu-estu nggih pun kuatos mboten lek kula donga damel awak kula piyambak mboten nggih dungane donga umum nggih niki kita latihan niki lho bahasa ten zikir singen niku monggo kita latihan munggah level niki level 3 niki Pak. Level 3 dzikir ma'al hudur nih. Dzikir mengingat Allah, menyebut nama Allah dengan menghadirkan hati kita. Seakan-akan kita bersama Gusti Allah. Latihan ngoten, ngrasakno napa nggih? Nggih wis kaya urip ni namung kali Gusti Allah tok pun. Latihan nggih. Wah mboten sagus kula senes ustaz niki mboten enten hubungan kali ustaz kali mboten. Nggih. Purun apa mboten nek ngoten tok asline. Nggih. Purun apa mboten. Karena apa yang napa bahasa hadis Kanjeng Nabi, tiang sing paling cedhek, tiang sing paling mulya di sisi Allah itu adalah orang yang paling takwa. Takwa niku napa? Manut. Pengertian gampangnya takwa niku manut. Tiang sing paling manut niku sing cedhek sing mulya. Bahasane hadis Kanjeng Nabi, inna akramakum indallahi atqakum, kata Rasulullah. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian di sisi Allah, indallahi atqakum, sing paling takwa, sing paling manut. Mbok masih ustad lek mboten manut nggih mboten karom, nggih mboten dimulyakaken kalih Gusti Allah. Masih warga jamaah biasa senes jenengan pengawasan mboten rutin, kebetulan saking aku mau ngenteni isya saking kok lungguh iki kene krungu ngono wis mari wis tak lakoni wis bismillah wis pokok ben metu mbok masih ngidu ah. Maca donga iku aku nggih cekli temenanan diistiqomahkan sambil ngraosaken sing tak jaluki Gusti Allah. Nggih. Sing tak jaluk Gusti Allah dan saya yakin dengan firman dengan sabdanya Rasulullah itu tadi saya akan mendapatkan 3 perkara niku sesuai janjinya Rasulullah. Ya, dengan lesan malaikat yang diutus oleh Allah niku yakin ya insyaallah dados sing mulya dapat napa namine dapat kedudukan dapat posisi yang dekat kalian Gusti Allah nggih intine ten mriku intine niku akhlak yang keenam bagaimana kita didorong untuk mengatur perekonomian hubungnya aslinya masalah perekonomian niku wallahu a'lam bishawab.
Monggo menawi pertanyaan monggo. Monggo. Berkenaan kali nafkah pada kedua orang tua yang sudah sepuh dan tidak bekerja, apakah itu harus satu rumah? Boten. Satu atap atau lain rumah? Boten. Selama masih hidup. Selama masih hidup. Nggih. Kewajiban kita. Misalkan jaraknya agak jauh, apakah kita wajib seperti setiap hari? Oh, boten. Iki kan carane saged napa didamel per bulan napa anu gitu. Napa tergantung kondisi kita masing-masing. Yang jelas beliau-beliau niki kita selaku anak, selaku menantu wajib untuk punya kewajiban untuk gampangane kalau dari anak-anaknya, dari menantu-menantunya ndak ada yang peduli sama sekali, ndak memberikan nafkah, dosa sedaya. Hubungane mangke ngoten. Dan kita ndak boleh menuntut keadilan lho cacak-cacak anu bagi-bagi nggih sinten sing duwe ati ngoten mawon nggih. Dan jangan mboten usah khawatir kalau seumpama kita ada keluarga, kita punya orang tua, punya mertua yang mungkin tidak terurus, terus kita ngurus sendiri nggih. Kita kita yakin ridho fi ridhol walidain niku termasuk ridho dari mertua. Terus dulu-dulu diajak cak bareng-bareng cak urunan opo seminggu sekali marani ngecek berase ya opo anu ya opo magicome iso digawe opo gak umpami lho nggih gas saged masak-masak piyambak kok bapak ibu walaupun mungkin beda rumah agak jauh lagi kita ngecek kebutuhan ya ngecek kebutuhan kalau emang apa saudara kita ndak mau diajak bareng-bareng nggih pun ya awaan mau mangke ditingali hasilnya mawon kinten-kinten benjing ten akhirat sing bakal eco sing sinten ngaten tak mawon nek urusan kali yang sepa lho niki nggih yang sepa kita sama-sama berusaha untuk menjadi yang terbaik yang paling bakti ten yang sepa nggih walaupun beda rumah jauh kewajiban tetap kewajiban kalau memang kita tidak mampu kita boleh mewakilkan atau nyuwun tulung bareng nyuwun tulung kan tonggoe umpami lho nggih sampai bahasa ngapunten jenengan kudu mburui tonggoe seumpami karena jarak jauh kula titip nggih niki bapak kula to mriki anu nek wonten napa-napa jangan ngebel ten kula walaupun katakan lho ya aja kirim sak karung tok kayak bapak aku kirim no pisan nggih pun pokoknya jangan rumah bapak kula nggih karena nyun sewu ketika kita kemudian menelantarkan nggih man ngoten tok lek bahasane Kanjeng Nabi ngeten tok rugi dalam bahasa lain celaka hati sini ku sing setunggal rugi sing setunggale malah ciloko tambah celaka ketika seorang anak punya orang tua satu atau dua tapi mboten saged ngetrenang surga rugi sing cetoke celaka bahasane celaka Pak ya. Karena pintu termudah pintu terbesar pintu yang paling dekat mengantarkan kita ke surga nggih wong tuwa termasuk mertua karena mertua sami statusnya dengan orang tua terlepas bagaimanapun ya, terlepas bagaimanapun orang tua katakan ngapunten cara ibadahe cara imane cara terlepas napa ya napa niku wong tua nggih dan apa yang kita balaskan kepada beliau-beliau mboten sebanding mboten saged nutut gampangane ngoten nggih wonten tiyang niku gendong ibuke tawaf gendong terus Sayyidina Umar takjub tanglet le sapa kon gendongi iki ibu kula nggih kula rumat kula sirami kula dulang pengin ten pundi salat kula teraken kula gendong pengin tawaf kula gendong nggih terus sekedar tanglet lare niki ngapunten Sayyidina Umar apakah yang saya lakukan setiap hari seperti niki niku sampun saged bales welase wong tuwa kula ten kula. Kaya Sayyidina Umar. Ya. Sing kon lakoni sampai iki pirang tahun iki kon gak iso bales sak tetes asine ibumu burung kon bales. Ya. Intine mboten saged bales. Nggih, intine mboten saged bales. Lah ngapunten, oh nggih lek bahasa niki wau, bahasa balas-balas ten yang sepang nggih. Sebagai upaya kita untuk
rodok balas walaupun mboten saged nutup balasane. Asal saking Habib niki. Jenengan waos akhir Quran surat Al-Jathiyah. Al-Jathiyah berarti juz sadurunge Ahqaf niku surat pinten? Surat Al-Jathiyah juz 25. Tapi ini mlebetin juz 2. Ngan buka ten Quran juz 26 awal. Lembar pertama juz 26. Quran surat Al-Jathiyah juz 26 ayat 36 37. Dua ayat terakhir Quran surat Al-Jathiyah. Niki diwaos setiap hari 10 kali. Sakerso jame kapan sakerso diwaos langsung sedoso saker monggo diselang-seling mari salat siji mari mangan siji, mari adus siji, pokok sedinten 10. Sambil diniati napa ganjarane maos 2 ayat terakhir 10 kali itu tadi kita hadiahkan kepada Rasulullah, keluarga, keturunan, dan kita hadiahkan khusus untuk kedua orang tua kita, leluhur kita, baik yang masih hidup maupun sudah meninggal. Ayat kali ini ganjaran niku ageng, Pak. Nggih sedaya Quran ganjarane ageng, cuma kali niki rada enggak ada keistimewaan, ya. Falillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin walahul kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Niku 2 ayat terakhir surat Al-Jathiyah. Sakerso dengan niati awal monggo, diniati kari monggo. Mantun maos niku ping sedasa terus ya Allah ganjarane ayat sing kula waos niki kula sampaiaken kula hadiahaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi, keluargane, keturunane, lan khusus damel tiyang sepakale kula, mbah-mbah kula, pakde kula. Kirim-kirim menan. Nggih, niki sebagai upaya kita untuk agak membalas, rodok balas. Nggih, soalnya gede ganjaran. Quran surat Al-Jathiyah. Nggih syukur-syukur saged ben dinten. Nggih. Nggih niku wau ngoten. Wonten sanesipun sampun jalan gitu lek sampun mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saene para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Kita sudah diparingi taufik, hidayah, diparingi umur, ilmu, rizki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.